Burun ameliyatından sonra özellikle ilk hafta bunun içinde tamponlar olduğu için neredeyse bütün hastalarda hapşurma refleksi oluyor. Bu çok normal bir şey. Bunu rahatlatmak için hem hasta hastanede yatarken damar yolundan ilaçlar veriyoruz. Hem taburcu olduğunda bunu rahatlatacak haplar veriyoruz. Tampon çıktıktan sonra da hastalar büyük oranda rahatlıyorlar. Hapşurmanın çok bir zararı yok ama çok şiddetli hapşuruyorsanız eğer mutlaka ağzınızı açıp hapşurmanız sizin için daha sağlıklı olur.